Ногӕй та партӕты уӕлхъус ӕртӕ къуырийы фӕсаууонмӕ ахуыры фӕстӕ скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ рацыдысты ахуыры раздӕры фӕткмӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Дзӕуджыхъӕуы 45-ӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ фембӕлд нӕ уацхӕссӕг дӕр. Сколько у нас квадратиков? 4. 4. Так, как мы их посчитаем? Как, ну, сложение, как посчитаем? Давай, Ангелина. Ахуыргӕнӕг ӕмӕ скъоладзауты ӕнувыд бастдзинад разынд тынг ахсджиаг. Уый уӕлдай тынг рабӕрӕг пандемийӕйы рӕстӕг. Компьютертӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕлӕмхасӕн ӕрмӕг пайда сты рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынмӕ. Фӕлӕ уӕддӕр хуымӕтӕг ныхас скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджытӕн ницӕмӕй баивӕн ис. Бӕллыдысты скъолайы уӕлӕдарӕс скӕнынмӕ ӕмӕ та партӕйы уӕлхъус ӕрбадынмӕ. Сегодня мы первый день вышли в школу. Я так рада, что я увидела своих одноклассников. Было вот так неудобно, то, что можно было опоздать, там отключали нас, с друзьями нельзя было поговорить, поздороваться. Директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕсаууон хуызы ахуырад кӕд се нцондӕртӕй нӕу, уӕддӕр ахуырады хӕрзхъӕддзинад нӕ бахъыгдардта. Урокты цыдысты нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ диктант ӕмӕ кӕронбӕттӕны куыстытӕ дӕр афтӕ. Общаться с экраном это было очень сложно, поэтому приятнее выходить на очное обучение. Это гораздо легче. Это уже зависит от самого ребенка, то, как ребенок сам осваивает материал. Но лично для меня это было несложно, думаю, для моих одноклассников тоже, потому что учителя пытались, старались объяснять все предельно ясно. Ахуырады цыдмӕ сӕ хъус дардтой республикӕйы ахуырады управлени ӕмӕ министрады специалисттӕ. Скъоладзаутӕй цухтӕ ничи кодта, дистанцион хуызы ахуыр кӕныны фадат кӕмӕн нӕ уыд, уыцы бинонтӕн та баххуыс кодтой скъолайы. Максимально возможность техническую мы использовали и в школе, и у ребят дома. Что касается техники, то ноутбуки мы готовы были предоставить всем тем, кто подал заявление на получение компьютера. 45-ӕм скъолайы ахуыр кӕны 1200 адӕймагӕй фылдӕр. Ӕдасдзинадмӕ ныр сӕ цӕст дарынц бӕстондӕр. Ахуыргӕнджытӕ маскӕтӕ, агъуыстытӕ ӕрвылбон цӕуынц дезинфекцигонд. Ахуырдзаутӕн та барынц сӕ тӕвд. Калоты Дзерассӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабина, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.